Ҫул-йӗр ыйтӑвӗсене татса пама Раҫҫей регионӗсене ятарлӑ грантсем. Кун пирки Раҫҫей Федерацийӗн транспорт министрӗ Максим Соколов видеоканашлу вӑхӑтӗнче пӗлтерчӗ. 2016 ҫулта федераци хыснинчен регионсенчи ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетме пӗтӗмпе 150 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫапа пурӗ 19 субъектра юрӑхсӑра тухнӑ кӗперсене юсаса ҫӗнетӗҫ. Пирӗн республикӑри ҫулсене сарса тирпейлеме вара 4 миллиард та 235 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Вӑл шутра федераци хыснинчен 1 миллиард та 14 миллион тенкӗ. Чӑваш Республикин транспорт министерстви ҫулсене реконструкцилеме уйӑрнӑ пулӑшӑва вӑхӑтра тата туллин усӑ курасса пӗлтерчӗ. Калӑпӑр, ҫитес ҫулта ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗш ҫурринче Шупашкарти Мускав кӗперне тӗпрен ҫӗнетсе хута яма палӑртнине асӑнчӗ вӑл. Михаил Игнатьев федераци программисене хутшӑнма паха проектсем хатӗрлеме сӗнчӗ. Вӗсене ӑнӑҫлӑ хӳтӗлесен федераци хыснинчен тивӗҫлӗ укҫа-тенкӗ илме май пулать терӗ республика Пуҫлӑхӗ.